Ролан доктор. Уота кел. Бүгүннэн бүгүннэн. Дорогун доктор. Так, маннык бадыр. Давай. Долларын Федокс тиммин диигин. Бэйэм аатым Витя Татаринов. Это көртөйдүм. Туркунда хост. Дорогун күндүгэр Заман диэммин, Намтан сылдьабын, Жирков Архип диэммин. Олорон мискин диэммин, Михаил Хаҥаласпын. Олорон Михаил Аял диэмин, игровой нигин Брася. Хата дьаң. Так. Так. Тэ, Роллорун күндү көрөөччүлэр бу улаан көрөгү курдук Интер хамаанда мустан олорор. Маны буткемп битиктэрин Тоққа мустан олорор. А? Тоққа мустан олорор. Турнирга Rotation диэн улахан таһымнаах Европа турнира болаатыр, оны буолаттар. Бэлэмнэнэн шебайдык турукка киире олорор моменттара. Маны чугайгы да шебай это. Зулу кабы хуат. Бата калидом. Э чугахан диинде. А, базар чугахан демито. Ай, кат. Тахто, ха, та манна алру мили. Итам алру. Жинер кәсүйінде бар. Бара кәсәпет та. Дигини шебай ота бара. Аули манна Аты тура манна. центрге. Ирен дигудга. О. Хайдах турнига кыттана кыттыныгы кыттаһаджагы хайдах тугаастыгыты Көрөчтө бибеттер арах көтөннөр. Турнир квалификация та бастан хан Саха саха бу саха турига болбута же. Онно кобу командабытын. Оны бир кепти та хафа турниригер. Саха турнирин кый бадак бутна Кыттыбат небеттен болуппут. бу турнирга ротейшнга туту. Хандык турник. А, а, минге медде. Аа, ангер А. Ата бә бит на нью парангой. Биле кула. Бу Мишкинде бир бир команда деп Интер бу Браслав Федекс Шао Фау денлерде. Брасы капитан команда да ана Шао Фауга. Ол ол послама калан. Э бу бар, баны. Интер команда мен ылла жута. Мишкин моду директа бу бута Бихи жансы интеге хала бут беча бир бола. Брася Шао Фау капитана. Онтан Онну бу хата турнир бу бобата же хакы кенде же башы бобата. Онну хаставынан бу бута олар мен терәне болду була. Ен хаста шөй күстә команда хыты. Онтан турнирде барды бит алды тирәде. Анда азрак турнири бу бута. Анда орамын мишкетен итә. Кытта та дебит. Давай дебит. Антон кимтен ит, брасыптын итә. Давай бир команда була та дебит. Турнир турнирде таха дебит. Ротейшнга бу турниргә. Әвләшпитә. Антон Федоску рыйпыт, Федекс барбын дир. Онда онда брасып бит. Аха элен турнирин, азрак турнирин кайбадак бутна ничего не светит типа Европага. Хәп дип уверенно кайып Аха турнирин. Деген мәнен шутка будет А, дин шутку будет дир, а Мен гыды А там мына это вообще рах отрывны кайып без шансов алас. Антон ротейшн бу тагалым бу да. Где-то 2 неделя болмады, 10 күндә. Ротейшн ден осынан Бу Европа кенле. Европа кенле. Еместер кенле. Открытый квал олар. СНГ. Да, Европа була. А. Открытый квал. Европа килер. Онна Европа барда була башы. СНГ. СНГ. СНГ Европа барда килер. Любой бағалақ игіт. Анда Волсер бастан 300 бен сәтті де хасты команда лигаларында. Анда хақалаттан бири бар dedi. Онда ким нах yibdir. Бергеннах. Бергенде. Бергеннах битре. Старт готов батавада. Анда станция онда готов тем баттахтахана бен. А. За День. за день. Қандай бер, қандай бергенде? Ата берген. Антон. Э, да? Мен башы бепинен. А, да? Ай, кір. Атабы халам dedi короче. Сонда ол инфа бейха потом кала. Ипахта бу бейта. А. Анда халам да 300 бен ситте командадан 200 Бен алты. Бен алты команда gibi de. Считаю, это 256, 128, 64, 32. Төрт раундна не опыт. Мгм. Төрт раундга бастыры күмөтөр кайсы тур? Бастырган тахып да. Бастырган битер бастырган тахып. Төрт раундне төрт күн яғытты. Ага. Подряд, төрт күн подряд түн бир часта. Шөйдү бутыр бакар. Антон кис күмөтөр үс катка нямрымыт. Проход тахып ту басым кирен бара. Только интернет бара бу, е. Баар этэ. Интернет бара. Ол үс күнү. Иккис күнэ дьаартан хаас буолбут. Иккис күнэ төрдүнэн Э, төрдүнэн таххыппыт. Үһүс күҥҥэ спокойно бастыгынан таххыахтаахпыт, интернеппит бараабыта. Төрдүс бэһис картка ньаабаппыт. Даже бэһис карта ньаабатахпыт биһи. Онно алтыһынан таххыппыт. Осана үс эрэ карта ньаабыт, онно алтыһынан таххыппыт. Онно хаан бэтэһик туохха икки группа араараллар. Уон алталыы. Олор икки хамаантан аҕыс эрэ хамаан таххарба. Считай он алтаттан түөрт иһин киирдэххэ биирдэ таххаан. Минимум биэһэн школлахха биирдэ таххаан короче. Аны бастакы каткабыт хараас икки эрэ очко ылбыт Бастаан Мирамардарбыт табыллыбатахтара. Бастакы Мирамар икки очкота. Иккис шүөтэ. Иккискэ топ-2 диэн. Сылла дьин топ-2 буолбута. Онтон үһүс онньу панорама үлэбит. Онно ол кэннэ уһаттара очколаахпыппа. Да ыарахан хаос буолан, ким да ханаатын түһэр бадаа короче. Не хотела Нечего терять буолбута короче. Да. Ронда карты. Хамай хатаава карта ронда. Башы билбэппэ. Саҥа карта. А, ну танчиҥҥа түһүөхтээхпитин быдьыта сүппүт, онно ол тер кемтер баалар. Спилеттан түсүппүт. Но луту этахпына ол мин лутуохтаа дьиэбэр дьоннор кэлэ аалбыттара короче. Аны ол бастакы фаза буолбута ол дьиэ центрга турарда. Ну вот краштуу таайан диэбиттэрэ бу. Рация это бу үһүөн. Мин Ыраах ыраах тураллар. Аа, ыраах ыраах спилетон тураллар. Мин Ол чектаах көрдөхпүт. Чектааппыт икки киһи баарда. Ол ким ким патохчан аттаммытай? Интер дьэ. Интернет Интер дьиэтин. Почти тохсус зонаалы бере да Онно ол ол дьиэни хэрилээн ылабыт. Онно ол дьиэҕэ Дэвид Про Аҕыс про. Аҕыс бар буда. Аа, тохсус башы. Датаала буда. Онно топ один лаһы хас он хас региллах те. Боролись за этот кемп, по сути. Они сделали все, они поборолись за кемп, они поборолись за будку. Здесь они прям максимально сделали ключевой розыгрыш. Спалил и... Сюда полетели хаешечные, можно по второму отработать. Тысячи чертей в аквале не видать. Все, по Anybody's информация имеется. Идут за 11 поинтом. Anybody's, кстати, с тачкой. Оу, попал кто-то на минус 22. Так, ну можно не переключать так хаотично, я вас очень прошу. Ну, тиммейта он заберет сейчас, скорее всего. Но там Заман уже мчит. Нормально! Drive-by, сюда! Төрдүс тахыппыт на. Төрдүс хаты кэннэ. 12 кило. А 12 кило. Хала төрдүс тахыппыт. Бэс мэстэ хин атырыктаах дие. О, ихи команда кимдә хибаклайм алар дигән да. Ол уже күстәх булды. Пролар да балдарда. Бат ердин команда. Улатар проларга тик хисә дип көттек. Онтон Хунда топ один булып көтән да бар тигәр. Онтон Эрангил кэлэр. Эрангил бэһис картаҕа илэ алты эмиэ Аню бараабыта ыныгы бакилах Тыдьыппыт онно биһи баралааппыт хаһан баар. Бэтиэт пиэдэ саҕата хаалан Топ-2. топ-2 буолар. Эрэ туохха Сосновка хас да хамаандатына хаалла диин. Алты да хас да хамаанда баар дии. Сол хажын топ-2 буолар. Онно уже бэйэн төрт очколаах бастакы да хангалар. Раз. Топпа. Иккис тура только ынырык чугас этэ, плотно этэ. Бэһис тура хамаанда хас очколаах этэ? Тоҕус очкону хааныс битигэ. Тоҕус очкону хааныс бэһис команда. Бэс бэс карта туругунан бары плотно куппут. Бары плотно куппут. 1 2 3 Аны туох чем буолбута? Алтыс картаҕа, бэтэһик картаҕа минимум 5 кило таххабыт диэн буолда, железно. Аны кына дьоммут Липовка түсүппүттэ. Э, бу биһигини хаба хатаабыттар. А, ким да хоп баттыбыта. Атыттар кимдер түспэтэ этэ. А, оны айнасы машина система мүнтэ парк хаба кэлбиттэр короче. Араас миин нокта иһэллэр. Аны Мишкиннаах бу Федекс экки буолан төрдүөннэрин хаайа иһэллэр. Уже төрт очко бар. Уверенность киирдэ. Железно таххабыт паһаах диэн буолла. Онтон Оны парашют. Э, зона киирэбит. зона киирэбит тоққа. Молодой хаятанында. Ана зона барады. Починкига. Парашютта хаба турбуттар эбине. Азы парашютта зона язы починки диэн баран починки түшүппүт. Арбузка починки бэйэ оҕону диэ барт. Онон онно зона беребе турбут эй. Наха барта бодах. Бес фаза точно онно олорбуппут. Төрт тур. Төрт фаза. Төрт фаза олорбут. Онон онтон дальше хэрэлэһэн хаҕалаан Все, баларын хайдлай сүппүт. 16 киллаах топ один буолааппыт. Кураж карась. Кураж хабаа сүппүт. Смотрелось это все очень отвратительно, прям. IVC что такое? EWC. EWC это eSports World Cup, это завтра гранд-финал стартует региональных квалификаций, регионального турнира, региональной части, и бороться будут за три игровых дня, завтра, послезавтра и после-послезавтра, за три места в Эр-Рияде. В августе месяца Будет именно турнир по PUBG в Рияде. eSports World Cup 2024. Там сольник, тут двойка, взорвали Масяо. И остается последний игрок, при том, что разрезались, я не знаю, но Замана все-таки в нок отправил. 15 киллов, Замана спасти не успевают, Заман все-таки откисает, в ухо забегают, но этого уже не требуется. Топ-1, 16 киллов, 26 поинтов. Что творят? Что творят Интертем? Это прям подарок для фанатов. Ол сэһэттэн очколаах бастыгынан тахсыбыт Отрывтаах. Онна иккис 16 килолаах. Онно комментатор бу диэн соһуйар бу. Комментатор соһуйбуттара. Хадескиннах те. Адескинна. Кайда и хайбисты. Чуть-чуть не хватило хайку, буквально 4 поинта, чтобы обойти хайбистов. Хайбисты красавчики, было тяжело для них в сегодняшнем игровом дне, не так, как предыдущие, просто дни они проходили налегке. Пробегали их, а тут прям очень все на тоненького, и последний-последний в момент они ворвались, 38 поинтов. Что-то сомнительные ребята. Атын бу билигин бүгүҥҥү күҥҥэ буолар туохха үчүгэй командалар кимнээх баалар? Да? Европа Граннара бар. Европа гран. Ону оны ааттан ааттан көрдөххө Көдөр кимнээх баалар көстөр да Граннара бара баалар. Бүгүн быццанют. Бу Нави, Virtus Pro, ББЛ, Entropiq, Ээ да? бу Бүгүн бүгүн Twisted Mind, Эйцент, бу кимнэ Хоул быта. Соло. Хоул, Соло. Сололар. Сакура Зенсен. Фейстер. Смок Бол, Буллет оны Табы бу бэйб курдук хаус дьоннор бэтэрэ. Бу бастакы бу бастакы төттөрөлөр про командалар бу биһиме эһиҥин. Фейс футболисттар бит бу булааларын даҕаны түйдер. Лул бул да бар. Бу киченнерин диэн урукку энс командата. Бастакы хахайрыгар таххыбыт проходнойга маннык гараха тиийбит уотар буола буолахати. Ата урут хаҥа хаҕалын так уолтар такка хаппыттарын истибитим. Ээ да? Пабзана Пабзана. Ээ. Только ол хаана биле бары тэҥҥэ ньантаҕасахтара дии. Ол ахана конкуренция. Мини рекламная пауза. А, Бучунга дран сразу. Атын ок ок кору. Так, бу мастер келбит сүрүн спонсор буолар турнирбытыгар заманнаах интеркоманда кэнигэр анда бу кылгас пустах реклама диэбит курдук. Телефон. Курдук, көрө курдук оттон улуу мастер диэн кылгастык сиһилии сэһэргээн биэрдэххэ улаанаттан ремонан дьарыгырабыт цифровой технологий. В основном телефон, ноутбук, персональный компьютер, планшет типа. Онно курдук оттон телефоннарга любой сложности оҥоробут. Холобун атыгыл ортотунан даҥаардаммыт пылаан телевизор сөп процессора дьоҥу пыллаҕына iPhone, Samsung, Android арааһын барытын оҥоробут. Запчасти на любой модели барыта баар. Тыһыынчанан модель телефоҥҥа холобун баар. Экраннар, аккумулятордар. Ол курдук обращайся гыныахтан сөп. Номер. Көрүтүнэн сыанабыт удамыр. Инстаграм номер. Инстаграм номер. Хайыгым да. Аа, Чэ мында покалары. Да. Тэҥҥэ. Уолтарга ситиһини кыайыахпыт. Энергида. Сен кыра ос болу. Бары тэҥҥэ Пока молодойдааҕы нин бары тэҥҥэ тахсахтар. Аа, На пауза нин билик истэсэппит чаттары нин көрдөрбүтэ. Паузаны там бүөхпүттэр, хайаабыттар эйэтэ. Паузан кэһэтилир баҕалаах. О хаана били 19 бастаан туппу дии барда. Турик. 18 сыллаахха. Она саалта ТПП. ТПП. 19 ку бидде от первого лица киирэр. О хаана уровень барда тэҥ бар. О, бу бугу лайтка булар, бу тахта. Аа. Ээ да. PUBG бэлиэр. Потом Дьэндьилэр кыайаларыгар ТПП-ны кэйбиттэр орта. Бастакы чемпионат мира ТПП-ны кэйбиттэр. Тоғызка ме, тоғызка ФПП-ны кыайалар. Оттон Онно бары таҥнар баар. Онно Фейси тинньэн баардаҕына Фейсикка Сахалар үһэ үөһээ турдахтара. Джагернаут холоро бастакы турбута Шиф Фейсикка. Павзан эмиэ төрдүс үһүсүн курдуктар. Өссө даже Шиф Абынапов икки аккаунтун таһаарбыта да Фейсикка туора диэн баарда дии. Джагернаев, Пабзанын вообще Бу кимнэр мин билэллэр бу кинилэр про игроктар мин бар почти бары Бары билэллэр. билэллэр. СНГ Virtus пролара. Pro, Twisted Mind'дарын кытта урут Джагернаут эмиэ анньааччы энтэҥҥэ Батулинайын кытта. Антан билигин ону кытта тэнээтэххэ билиҥҥи уровень башады. Бары хатыллар. Бары олох хатыллар. Любой киһи даже блин обычка киирэн үгэр хамайгыт. Билин билин Дьон хайдан палкалы эрэр. киирэр дьоҥҥо олох ыарахан дьэ аахта. Уже ыарахан. Ням Ааз киһи анньан бүтэ алынсар. Ол иһин урукку эрэ игроктар баалар кудуктар хаддара. Хаҥа игрок олох. Бара атыылар ба. Ол иһин мен ханаабар урукку пабга уровеньта билиҥҥэ олох. Ота кызгы оонньуур уоттар пабга киирэллэр эмиэ чэпчэки оҕус буолар баалар. А? Уйуннара шөй Кыз болар. Видокс КСР. КСР Мин башы фифаттан кэлбит. Фифаттан пабга тоқтайым диэн билбэт. Хо холобур бу бүгүн холобур үчүгэйдэтэхпитинэ кыайдахпытына да хайдах буолар Туох уостан? бар? А, Б, С группа. Астыы команда. Бастаан А, Б ньабыта бэһээһэ. Тиис сытмайын бастыгы турар. Навик киста. Хабибис турарда. Онтон бүгүн Хады Б, С ньүүрдэ. Бүгүн Б, С. Б, С группа бар. Алта Бүгүн алта ньүүрдэ. Б, Онтон астын А группаны кытта ньүүрдэ эмиэ. Осеван икки ньүүр. Каждая команда 12 ликтан юр, уопсайына ол хүрбөтөт командатан 16 бастакы үрдүк очколоох дьоннор гранд финалдан сканделян юр. Аҕыс команда туораан хаалар. Гранд финалга таҕыстахан считай уже то кудук была. Спорта түрө. КМС кудук была. Тир 1 была. Уже считай почти про. И блин тир двалга плади. Тир 2. Типа бастакы разряд не был. Бастакы разряд кәне кәне КМС. Де, оны. А тирынан арахсар. От тир 5 до тир 1. Короче, самый крутой званиенин кудугатта хана про, ха. Оконе тир 1 кәләр. Антон тир 2 кәләр. Би блин тир 2 жауапта. Антон тир 3 кәләр. Би буне тир 3 лер типа. Тир 4 да бола жып, тир 5 да бола жып. Барта тири барта асты бут, короче, би. Бастан тир 5 болуп та. Антон 4 болуп бут, антон 3 болуп бут, антон бут 2 да асты бут. Это 2 хала вот так вот былай. Тир 1 кәләр. Вибрасының ана oldu. Тир 3. Мені тир 4-тен тир 2 болбут. Да. Кета кене көтә булар. Остан блин тир 5-те халнар да. Тир Хайдах. Тир 5 да. Хамы караки Тир 5 болбут, Антон тир 4 болбут, Антон Хамия тир 3 болбут, бу заман заман команда тир 3 бол. Антон заман киллертен бери. А так бәбит жиган тир 4 бастан бу фидокку. Антон блин уже төрден чистайдык тир 2 дас. Антон блин тир 1 лактыкна. Талы. Саха командаларыттан аттахана тирдах ким бары TNT бар, Норплан, Тир Т4. Пабзаннан эми тирдер бу. Пабзаннан эме тирдер, Т4. Дежеви тир 5. Онда битте тирдах команда. Э, брата балар, не умеет. Т4. Ана кимнәк балар, Майсалла болтыра. Апа сылбыт. Тир 5 болбут да. Э, онда Его кимнәк новый балар. сет помеха справа. Хорош. Онда кимнәк балар, тирдах. Нучалар биле, Масаллах, кимнәк, Сержикстах. А, Алар тир Конквест тир 5 да, тир 4. тир 5. Бастан биз тир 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 это так. Бастан да тир 3 алар. Чемпионатка киреннер һәм булып бетерәм. Бастыгы чемпионатка кайтып. Кирен. Хахата нere кытты утыра бейхор яндар. А бастан бейхи тонялды Сержиксте. Хаха турнирге төһө бер я нүгүдүр. А, мен мен лично ханава хох. Да. Хахалар турнирдергер тоқ бар. Тоқ деп қандай. Отон шөйдө ойнохун бара булхана скримы ойнохунарды. Бөхтө. Бастан саха турнир там. Ребят, бастан Би- Турнир бар бу Тух бутта. Майгында максимально. Скримы Эдер эдер чимнах уоттарга хана дойнянар уоттарга тугушу бердик. Саха турнир там. Это ранкет турнир бастан. Главное желание бар. У нас так команда была Желание надо, да, понимание игры. Ракет. Хаха турнира. У нас скримы. Скримы обязан не надо. Без скрима, потому что Европа, она... Скримы на ранкет ататан бабашы. Башады. Рашка, она Европа вообще знает. Онда скримыга тугунан юр. Турнир барта Европа курдуган yok. Скримыга браволнан юр. Бастыгы фазага за зоной хайсы вакыт. Башы кимine хайбак. Фраза банна әндір. Олен бастыгы фаза игер хайса. Олен киндер эте скримы ден плотно саңыралар. Плотно. Битек зонга А, Элбах кийтин. Албак кийтин нах болон типа жарактанаган бар. А то би хаха турнир те кобила рин парна или вот тахана жана. Ну бобатын гана те луспот ина урахаты буттаны хем бит буаллар дехдер. Ата лут спотка били көрөндөр мөтө жаңа хана дойнячылык эле дүү. Фарминг доктор. Да. Олен бар ки бетер болон яктырым бар журна. ПБГ осынан хаха турниры бу буда касыл болду. Икки Бастан мен көрөбө ти кескиллер нуркаланыр буттар турниры. Мен аны көрбөдүм. Башы рантагай. Да. Башы бу Быраса Б1 диэн турнир оҥорорто. Ээ, ити тохтоо, Гелик Макс кэнигэр бар дии. Кимнээх кылааннар башы кэннигэ оҥордохтор дии. Аҕын бастаан ити пабзанаан оҥороллор, Экспресс Экспресс Геймин оҥорорто. Хас да турик буолбута, алта ыйын. Алта Б1 турнира, 14 курдук турнир буолбута. Онтон Теннесси оҥорбута, Интер оҥорон хаҕалаабыта. Интергэ аҕы аҕыс турнир Онтон онтон хаҕалаатын типа. Вот мен Интери кытта эмиэ холбоон турар. Миэхэ заман этээччи. Хим биир Интер турниры куту буоландык. Атахан бастаан павзанна. Кэнники мен бэм эти бэм хаччыбынан ин оҕорардым дии. Хасыраан. Били топ-1 булбут ки. А? Сунтаардары, А, да, подписчиктар, а, спонсордандар. Спонсордарга мен махтал Кине бар буоланнар отон Турнир буолар. Во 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 во. Доктор бара тутахтар сайдыылар. Интереги дьоннор дьэ. Ол уолтарга улахан махтал Копалуга Ол бар буолан этэргэ ол частичка эмиэ вклада бар була диманна. Бар ба. Уолтар маннык уровень. Биһи хаста бастаап элбэх диэн мин аҕабынан аҕыста бастаабытым бала хахайа турнирга. Да. Схватка аҕыс аҕыс точно бар. Аҕыс точно бар. Былырыын ынырык баста кыайбыт эмиэ дьиҥинэ. Быйыл эмиэ хаҥан хаҥан да кыайбыт. Федос бастыытын кыайбыта быйыл ааспыкка ол турнирга хаха киэнигэр. Дьэ. Впервые в жизни. Отон хаха турнирыгар наар барыта биир дьоннор кыайаллар. Барыта биир. А те скримы не ролл. Так, билигин булугу бүтэриэххэ уонна постепенно манна кыралаан устаһа дьиэ. Сэлэҥҥэ. Оны дигинэ туохтарын